Pak Ansor, tolong, tolong saya. Apa itu? Ah, takut. Jangan masuk ke gudang aki-aki. Gua aja orang lama takut ke situ. Aduh, kacau. Tuh, wah, bapak udah datang lagi. Assalamualaikum. Salam. Ya. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Gimana kantor kita? Keadaan aman? Aman, udah kendali. Alhamdulillah kalau gitu ya. Saya ke kantor dulu ya. Oh iya. Ya, Pak. Silakan lanjutin. Udah sana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waduh. Mana karyawan ini? Pagi-pagi belum pada sampai. Sepi sekali. Pak Dikin. Pak. Dah. Pak Dikin. Waduh, masih pagi. Karyawan pada kemana nih, belum pada sampai nih. Sepi sekali di kantor. Nggak biasanya. Loh. Apa tuh? Aduh, jatuh. Apa tuh? Apa itu? Perasaan kayak ada yang gak enak nih. Aduh, tolong Pak Ampo, Pak Diki mana? Aduh, Pak Ansor, tolong, tolong saya. Apa itu? Ah, takut. Aduh, kalau begitu pingsan. Aduh, serem. Aduh, di mana nih gua? Kalau begitu gua pingsan. Aduh. Aduh. Lama juga gua kali pingsan nih. Aduh. Serem juga nih. Aduh. Jam berapa kali ini? Aduh. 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 sini, nggak pada ngapa-ngapain, jangan ganggu aku, ya baca gitu. Bolu tambal tambul, setan gundul, sampai kali sampai kali. Hi. Hi. Bangsa, mana itu karyawan tadi? Bangsar, mana gelap gudang ini? Mana nih Ansor? Ansor? Pak Dikin juga nggak ada, ini kemana perginya nih? Oh, ada yang mencurigakan. Apa tuh? Ngumpul-ngumpul. Bagaimana saya bisa masuk? Bangsa. Waduh, ada apa di gudang ini? Wah, mencurigakan ini. Ada bakar-bakar. Kagak beres ini. Pakai. Oh, ada Pak Diki. Pare, serem. Iki ada yang godain. Aduh, ngeri. Bro, bentar masuk ke gudang situ. Ada setannya. Masih aja masuk di situ. Bandel kamu. Iki orang ngerti, Pade. Balik dari jangan main di situ. Ih, serem. Oh. Pade, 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 iki. Apa sih itu? Pade, Pade, beti, di belakang iki. Mana si Bedi? Neng kono, Mana? beti. Nggak ada apa-apa. Iki, neng buri. Itu perasaan kamu aja, ada Bedi. Iya, nggak percaya. Makanya jangan ngayal. Oh. Kamu lihat apa? Orang nggak ada apa-apa di sini kok. Ada apa di sana? Apa ada apa? Beti. Bedi mana Bedi? Setan, Orang setan. nggak ada apa-apa di situ kok. Iki neng kono lewat. Kamu perasaan kamu aja yang lihat. Bedi apa? Orang nggak ada Bedi. Keperasaan kamu aja ada Bedi. Ya lewat tadi iki curi. Alah, orang kagak ada, orang nggak ada apa-apa. Kalau saya duduk dari tadi nggak ada apa-apa. Ya, orang lewat, bapak orang ngerti. Iki Orang yang ngerti. Oh, enggak, kamu udah. Orang nggak ngerti, Pade. Ih, ngeri. Nggak tahu. Hei. Semprul, suruh jangan main gudang di situ, tapi kamu masih bandel aja main gudang di situ. Di situ di gudang situ ada penunggunya, tahu? Orang ngerti, Pade. Di situ tempat angker. Udah, saya yang puluhan tahun di situ nggak berani masuk ke situ. Kamu orang baru masuk di situ. Serem emang, Pade. Bukannya serem lagi. Besok-besok nggak usah masuk ke situ lagi. Orang ngerti. Ya wes, jangan masuk ke situ lagi ya. Awas kalau masuk ke situ lagi. Cekek kamu. Pantesan, Pade. Saya ngeri. Nggak tahu itu tempat angker. Ih, serem, Pade. Aduh, jangan masuk ke gudang situ. Gudang situ angker, horor. Nggak ngerti, Pade. Oh, dibilangin. Waduh, gua disentuh. Makanya besok-besok gudang itu kamu jangan masuk ke gudang situ. Besok dikunci. Maaf, Pade. Nah, saya ini sudah puluhan tahun kerja di sini nggak deketin gudang itu karena gudang itu angker. Oh gitu, Pade. Gua habis senduh. Maaf, Pade. Saya nggak mau lagi-lagi. Saya nggak tahu gudang itu angker. Ya udah, Oh, jangan main di gudang situ lagi. Horor. Gudang situ angker. Udah dikasih sajen. Besok jangan main di situ lagi. Udah sana pulang.